Паян Чӑваш Енре 4692 ветеран пурӑнать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисем, тӑлӑх арӑмсем, концлагерьте пулнисем тата ыттисем те ҫулсерен Ҫӗнтерӳ кунӗнче социаллӑ пулӑшӑва тивӗҫеҫҫӗ. 170 ветеран вара кӑҫал ятарлӑ парнеллӗ пулать. Кун пирки Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӗлтерчӗҫ. Чей, канихвет, термос, курка, эмел хумалли, тӗрленӗ енчӗк, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн салам ҫырӑвӗ. Парне пуххине ҫаксем кӗреҫҫӗ. Вӗсене вӑрҫа хутшӑннисемпе инвалидсем, Ленинград ункинче пулнисем тата концлагере лекнисем тивӗҫеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн пур муниципаллӑ округра та вӑрҫӑ паттӑрӗсем пурӑнакан вырӑнсене тишкереҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 4072 ветеран патне ҫитнӗ. Ҫу уйӑхӗн 8-мӗшӗччен яваплисем пурин килӗнче те пулма палӑртаҫҫӗ. 2011-мӗш ҫултан 6000 ветеран хӑйӗн пурӑнмалли вырӑнне хӑтлатма пултарнӑ. Паттӑрсене манмалла мар, вӗсене асрах тытмалла. Ҫӗнтерӳ кунӗнче вара пушшех те тимлӗх уйӑрмалла. Пур ветеран патне те ҫитмелле. Ҫапла палӑртрӗ Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков.